Tsaradia Akartis Malagasy. Tsaradia Akartis Malagasy. Represent Madagascar. Io le tanindrazana. Io le tanindrazana. Malagasy tsy mifampivoly zany. Akory aby atsika avagny atsimoany, avagny avaratry, avagny antsinanany, avagny andrefany. Tsaradia Akartis Malagasy. Mama, magnino mifangaro? Fotsy, mena, maitso ny loko, mena, maitso ny loko. Io tsy mena ary tsy tako ny vazaha. Madagasikara, masina, tanindrazana, taninjanaka. Contact WhatsApp Tsaradia Malagasy. Tsaradia Akartis Malagasy. Plus 261 38 77 451 98. Tsaradia Akartis Malagasy. Tsaradia Akartis Malagasy. Tsaradia Akartis Malagasy. Tsaradia Akartis Malagasy. Akory aby atsika avagny atsimoany, avagny avaratry, avagny antsinanany, avagny andrefany. Yeah!